Arkanor zobinor mazé Yohúdi, Nasara, kafer ókkole, e Mok ókkole añár bóinor cína sibi dóijje dé engorí óre, añár bóinore nodóitto né, aziya tuáñrar bóin no né, ibá uggwá Ruáingar bóin no né. Aziya cína sibi dóri baade kuham nogoródde asé né, lem nogoródde asé né, zinosaid nogoródde asé né? Ó Ruáinga bái ain, Arkanor zobine kuare dóngco, kuare dóngco. Niccó amat fúrai gel goi diya. Allaye ya ki dahár, muúmor zindigi mazé no daháibolla Allattú mago na. Aziya ibá tuáñrar bóin no, aziya ibá Ruáingar maar feçor bóin no, añár bóin bóli hoóidde no, tuáñr bóin bóli hoóidde no, ibá fura Ruáingar bóin to. Ze duñr Ruáinga zati maa bóin baf báiyain asó, onorár fuzzí ain no nin, onorár bóin no né, onorár bái no né. Aziya cína sibi dóijje dé thaimot Yohúdi, Nasara, kafer ókkole tóile maa bóin ibáre, añár bóin ibáre, añár maa ók, añár bóin ók, ibáre zulúm nogorér? Ibáre zulúm gorér né? Ó Ruáinga ókkol, ó Ruáinga baf bái ókkol, nojuwan bái ókkol, Arkanor zobinor mazé maa bóinaindór bodola keéngorí luwa foribó de yían onorá buzí soó na. Aziya añára Ruáingaye, añára Musúlmane, Yohúdi, Nasara, kafer ókkolor endilla gorí cína tulí di faijjé né, cína sibi dóri faijjé né? Añára Musúlmanor eén imanor kálla kumzur ói giyé bazi ókkol. Aziya ibá tuáñrar bóin no, añára tuáñrar bóin no ibá, ibá Ruáinga maiyafua no. Añár maa tákito bóli añár maar endilla cína sibi nodóitto Bormar kafer ókkole, Yohúdi, Nasara ókkole. Iín dekíte gom lagedde né, baf ókkol, bái ókkol? Ibá zeçíyar óibok, Mondur ók, Busidongor ók, Kaikkafor ók, ze farar óibok, ibá Ruáingar maar fua, ibá Ruáinga maar zí. Cína zeéngorí sibi dóijje, eéngorí ibár kuham nógoré. Iín dekíte gom lagedde né? Mok bagiye Ruáinga maa bóinaindóre zulúm gorédde, iín dekíte gom lagedde né? Saite gom lagedde né, baf ókkol, maa ókkol, bái ókkol? Buzó na hálot. Aziya tuáñr zer fua óile tuñí bordac goittá né? Tuáñr bóin óile tuñí bordac goittá né? Añár maa tákito bóli de añár maar endilla gorí lef goittó falla Yohúdi, Nasara, kafer ókkole. Añár maaré de cína endilla gorí sibi dóitto falla. Gairot hoçé giyói añára Ruáingattún? 10 farar manúic ek farat ói giyói, fañs farar manúic ek farat ói giyói. Arkanor zobinor mazé maa bóinain. Aijjikal añára saái dekí Arkanor zobinor Ruáinga báiyain. Mor maa no ók. Aziya Ruáingar maar zer fua ibá. Aziya añár bóin ibáre kafere cína sibi dóijje de. Onorá Ruáinga báiyaindóttu keén, kafere cína sibi dóijje de. Onorá Ruáinga báiyaindóttu keéngorí bordac óiyer, ó Ruáinga lidar ókkol, ó Ruáinga neta ókkol. Arkanor zobinor maa bóinaindóre Yohúdi, Nasara, kafer ókkole lagai di táikki de añára. Allaye guná maf goríbo né? Allaye jonnotor rasta faiba né? Aziya mor maa no diri, mor bóin no diri, mor maar feçor bóin no diri. Iín uggwá Ruáingar maar fuzzor fuain to. Aziya añára kafer ókkole lagai diyóre e maa bóinaindóre ottasar gorédde, zulúm gorédde. Aziya añára Ruáinga Musúlman, fañs kolma foijjó de maiyain. Aziya Yohúdi, Nasara, kaferor maiyafuaindóre añára zulúm gorí farir né? Añára keéngorí sair, añára keéngorí bordac gorír? Aziya Filistinor uzu kiyal goró na. Maa bóinain duniyaittú fúrai zargói de mujahid ókkolore fin no der. Mujahid ókkolore bukot loi roiyé. E mujahid ókkolottún larái goitté taráttu gat cókti aiyér, gat bol aiyér. Añárar koume fosón gorér, añárar zate fosón gorér. Eén hoiyóre. Aziya añárar báiyaindóre añára duré félai di félair. Añárar báiyaindóre añára duré félai di félair. Añárar maa bóinaindóre kafer ókkole zulúm gorér. Aziya ibá har maar zí? Ruáinga maar zí no né? Ibá Ruáingar maar fua no né? Aziya ibáre eddúr zulúmot keéngorí félai diyé añára? Keéngorí félai diyé de? Tóile añára e zulúmot keéngorí basai loi faijjum Ruáinga Musúlman ókkolore? Allar din keéngorí añára basai fariyum? Allar din keéngorí basai fariyum? Ibá uggwá kolma wala maiyafua no né? Ibá Kuran no foillé uggwá siyara foijjé no né, alif lam foijjé no né? E maiyafuare Yohúdi Nasara ókkole cína sibi dóijje de, añára Ruáingaye keéngorí bordac gorír? Ruáinga lidar ókkol añára keéngorí bordac gorír? Añárar uore Allar gozob nazil no foribó né? Ó mor báiyain, ibáre cína sibi dóri baade kuham no gorér né? Yohúdi, Nasara, kafer ókkole, Mok Bormaiye, añára Musúlmane ki gorír de? Iman kiyólla añára komzur gorí félai de añára? Añára Ruáingaye iman kiyólla komzur gorí félai de? Haré saiyóre iman komzur goijjí de? Añárattú dhoora foredde haré? Ruáingattún himmot honnúa? Ruáingattún cókti honnúa? Kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolmare kiyólla añára norom gorí raikkí? Añára kolma ibá tulí dóri kiyólla no tákir? Aijja añár maáre zulúm no gorédde, añár bóinore zulúm no gorédde. Ibá Ruáingar maá de fúañra né, cína sibi dóijje de ibá. Añára Ruáinga keéngorí óre bordac gorí tákki? Añáráttu boro ki? Ímmot ki?